ХӀинца со хьоьга хӀун хаьа, вайн ваша? Сабар де, Хьусайн, Делан дуьхьа, хӀинца тӀаьхьа ца кхиа. Цкъа а со оццул Ӏовдал хетта вац хьуна, валлахӀи, ца Ӏовдал вац де, хӀума хьекъал. А, иза бац. Аса дуьхьал нах бакъ ву аьлла, аса нахе оцу кхеталара суна, иза аьлча, кхеталара суна. Хьо къамелехь, сиха ахь къамел деш, хӀуна дина, короче, хӀара, хӀара дон бохуш, хьан къамелан тӀаьхьа дуьсуш долу адам ахь сразу хьан публикацеш чу кхуьуш ду. Сан къамелан тӀаьхьа дуьсуш долу адам, аса сайн публикаци йой, сайн чу кхуьуш ду бах. Цхьаъ араваккхийша, аса хьоьга къамел деш хилча. Салам алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Вистхуьлуш вац, ца вистхила хьо сан. Никма, хорча ца группе. Шемел. А хӀу элира, Шемел? Ца гӀурт кегош ма вац, ца группе, ца движение. Шемел, ара вистхила ма ваьлла, юкъа вахана. Эга ладугӀу вай, Дала мукъ лахь. Актив хьалма ял водар вохуш ма ас тиша. А, Дела дӀа, Дала юкъа вахана. Арвака, арвака, дац мечу, да. Шемел, юкъа вахана, арвала. На, да, ерзе база. А, да, ерзе. База, да, да. Ахь хоьттан цо, да, ма ца лело, ша мича гучул, примерно. Хьажал, хӀинца аса поддерживать веш, масийтта видео ю со чохь. Хайп лаьцна лоцуш ву со хьоьх, боху, массара а дон, иза боху хайп лаьцна, со аудитори, хьале со аудитори, хьо ван вац, аса со TikTok лелоча. А цуьнан хӀун эр дара аса, хайп лацар бахьана? Хайп, гой, хьажал, ас лелош болчунах сомнение йолуш нах бу, церан бехк бац, Делан дуьхьа бац, церан бехк хӀунда бац хаьий хьуна, хьажал. Тахана, масала, суна хьо вевза, тахана суна хьо вевза, хьоьгара цхьа ледарло йолу, ахь ямартло йо, кхана суна кхин стаг вевза, цуьнгара цхьа ямартло йо, цо тешнабехк бо. Кхана тахана, кхана боху, дон подряд шина дийнахь цхьа стаг вевза боху дац иза, ткъа дуьнен чохь ай йоккхучу хан чохь. Цхьа шо, ши шо хан яьккхича, хьажал шуна, цхьа шо, ши шо ахь хан йоккху. А, ладогӀа, аса масал далош боху хьоьга сайн, хьо юьхь дуьхьал волу де аьлла ас хьо. Цхьа нахана тӀаьхьаш лийний хӀара ца бахийтархьама. Хьажал, тӀаккха цхьа шо даьлча цхьана стагера ямартло гучуйолу хьуна, ши шо даьлча шолгӀа стагера ямартло гучуйолу хьуна. И нах, церан ямартлош еш болу нах шайна гар бахьана долуш, баккъалла шайна, со иза чӀогӀа кӀант и ца боху шуна, Делан дуьхьа ца боху шуна, баккъалла шайна дуьхьал дика стаг кхетчий ца хууш, оццул адамах тешам байна ду вай адам. Церан бехк бац, хӀунда аьлча 70%, ойхьаза ала мегар долуш, тешнабехкана, ямартлонна, тенна кийчий болуш нах бу, шайн дакъа уссур волуш нах бу, тӀаккха и нах бахьана долуш, уьш я хьоьх а тешар бац, я соьх а тешар бац, но цхьа хӀума ду, АллахӀо, лицемерие, иштта стаг вац, цхьа вон Ӏалашо йолу стаг гучу ца воккхуш хӀуттур вац, и нахала ца воккхуш хӀуттур вац. В любом случае вер волуш ву нахала. Шен и мел чӀогӀа нахана хьалха хаза гӀерташ, я чӀогӀа стаг хила гӀерташ цо. Мам, мам бохуш, селхана, мам, мам бохуш, ах сахьт тӀедале бер ду цуьнан, коч ийзош дара а хаьа. Цхьа хӀума доьхуш ду и, мам, мам бохуш, да. Цхьа хан яьлча нах, цхьа массара да привет, ца привет, массо а ответ дина яла ма яьллехьа, яха а яхана, оба, боху цо иза берриг, да. Оццул хьай, аса суна ма хаьа, марехь хилча, массо а хӀума хилча, аса 1000 стаг воккху чохь хьуна тӀе ца вазвелча, вайн прямой эфир ца ялой хаьа. ТӀаккха цу чохь хьовсуш берш берг зударий бу боху харц ду, хӀунда аьлча вайшинга вайши хьовсуш тӀекхочуш берш зударий бу, тегарий бу, хьан рекомендаци юкъахь лаьтташ хилча, хьо чохь мел волу борша стагана, керста стагана, узбекана, массарна тӀекхочуш ву. Уьш чу бовлуш шаьш ахь дуьйцучух ца кхетча арабовлу хӀинца, масала, вайшинга кхечу къомах болу борша нах хьовсур бац, хӀунда хьовсур бац, вайшинга дуьйцучух уьш кхеташ бац, вайшинга цхьа интересный цхьа церан маттахь дуьйцу делахьарма хьовса тарлора уьш. А зудаберий, аз хаза хилчий, даже со дуьйцучух кхеташ ца хилчий, цуьнан гӀазкхийн маттахь цхьа аьлча дуьхьал жоп дала хаьий хууш, чу ховший. Я вайшинга Сан Дела, вара хьан вара, ас стаг